Ā, nō nā tata nei tū ai ngā whakamātautau kiripuaki a Te Whare Tapere o Te Arawa mō tā rātou whakaari, ko Whetūrangihia te ingoa. He whakaari e whakatairanga ana i ngā kōrero mō Matariki, he kaupapa whakatōpū hoki i ngā whetū maiangi o Te Arawa. Anei a Tīmoti Tiakiwai. He kaupapa i tūhono i nā peka katoa o nā mahi a Rēhia. Aro ana ki ētahi whanaunga e āta mātai ana ki ngā āhuatanga o tō rātou ao, ā, me pēhea tā rātou kapo atu i ētahi o ngā kōrero, ngā pūrākau mō Matariki hei tārai i tā rātou waka. I tīmata nā whakaharatau mō te kiriata Whetūrangihia i Rotorua. Koinei te tau tuarua ka tū te kaupapa nei ki te Sir Howard Morrison Centre, ā, E whakakotahi ana i nā ranatahi o Te Arawa ki te whakapuaki i a rātou uara whakaari. Ā, te nuinga tipu mai i roto i te ao haka, ngā mahi kapa haka o runga i ngā marae, ā, engari anō ngā mahi o te whare tapere he āhua rerekē, te mahi whakaari, te mahi kanikani, te waiata takitahi, ā, nō reira e hiahia ana mātou kia āta, ā, rētō tā rātou titiro ki ēnei āhuatanga. He marinanui anō hoki mō te rōpū whakahaere a Te Whare Tapere o Te Arawa i te nui o nā ranatahi i tau. He mea nui i te mea i tērā tau he tokoiti noa iho i piri mai, nō reira i uru katoa ngā tamariki ki roto i tā mātou hōtaka. I tēnei tau, nuku atu i te 60 tamariki kei konei, nō reira me āta wānanga mātou. Hāuna i te whakapuaki i nā uara o te atamira, He huarahi hou mō nā ranatahi o te rohe o Te Arawa ki te whakapuaki i a rātou anō. Kāre kau i konei i roto mai o Te Arawa, kāre kau he tūāhuatanga, he haepāpā rānei e wātea ana ki wā mātou tamariki, e taea ai rātou te uru atu ki roto i ēnei tūāhuatanga. He whakarauika i nā reo e kawe ai i nā kōrero tuku iho. Tīmoti Takiwai, Te Karere.